Epic reaction after Rita Edochie visited synagogue, Church of All Nations. Former reality star Lilo call out people wearing fake designers. Davido hype man Splash call out after Obama pass on. Hello, my favorite people, and welcome back to my channel. Wuna dey new, wuna welcome. Wuna dey old, wuna super duper welcome. All right, wuna help me check below. Wuna see the subscribe button, click on the subscribe button and subscribe to this channel. And don't forget to ring, ring, ring that notification bell so that you'll be the first to get notified anytime I upload a new video. All right, my correct, correct people dem, so today news, I get three ogbonge tori for wuna. The first story wey I get for wuna na about Rita Edochie. Na why dem no wan allow make Rita Edochie drink water, carry cup keep for ground again. Haba. Wetin Mommy Rita do wuna? Hey, hey, na Jammy country. Something no dey finish for wuna belle. All right, so my correct, correct people dem, wuna know say Rita Edochie na im be Nollywood actress, like legendary Nollywood actress wey don act for many, many years. And at some point, people dem dey think say she be Pete Edochie wife, just because of say dem dey answer the same surname. But no, no, no. She no be im wife. She be im in-law. Yeah, if you say, like, we for Nigeria, we marry for family, dem go say she marry im brother, she no marry am directly, you know, she be im wife sha. Na so dem dey talk here for we country. If you marry for family, dem go say, "Ah, na our wife, na our wife, na our wife." But yeah, people be no dey think am for that angle. Dem be think say na im wife wey im marry, no, na im brother wife. So my correct, correct people dem, you know say she sabi like to dey act pity pity part for film. So people come dey see am like say, "Ah, oh my God, she's so sweet, she's such a nice woman." All those kind part for film, dem just like, you know, dem see her like that. So na when this Odumeje and Ada Jesus matter come, you know, come shele, wey she come dey render curses on Ada Jesus, even as for her condition, the late Ada Jesus, even for her condition wey be say she no fit waka again. Like, e get as you and person go get issue wey be say, if you see the person condition, you go begin dey pity am. Or sometimes sef, if maybe the person come kpai, you and the person will never resolve the issue, you come dey feel bad. You come dey say, "Ah, if to say I know, you know, I for resolve this thing with this person." Or sometimes e get as e dey be when person dey sick or something bad happen to person, that forgiveness go just come naturally. You go just feel the person pain. But that was not the case for Odumeje and, you know, Nollywood actress Rita Edochie. So people come dey see her, you know, in another angle and all and all and all. The way she take talk to Ada Jesus, the way she say swear for her and say she go kpai, and later, later she still come kpai true true and all and all and all. My correct, correct people dem. So as Prophet TB Joshua come kpai now, wey people dey go, all these days people dey go sign register. Even if you watch Synagogue TV, you know, you go see say people dey go sign register every day, every day, every day. People are traveling all around the world, you know, to go and sign the register in honor of late Prophet TB Joshua. So she too now wey, you know, she been fan or she don benefit from im teaching, im miracles in one way or the other. She follow go too. So as she go now, na people come dey reaction for the video. Dem say this woman and prophet dem, dem be like five and six. Some people say this woman and prophet, dem be like five and yam. Like too many, many funny reactions. Like, na wow, people dey go here, all of dem go dey, you know, dey fill register for Prophet TB Joshua. Nobody don talk, nobody don condemn, but this woman, this grudge and all these things wey been happen that time, anything wey she do now na problem, anything wey she do now na problem. Well, you know, with the way wey country be and the way wey, you know, things dey happen for Africa, many women like her, being a mother like that, she go always want, like, enter place where she go cover her children. But sometimes, you know, people end up entering the wrong places. But who am I to talk who be the one wey be wrong and the one wey be right? And last, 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 everybody go face judgment with the Savior. Be my great prophet. I'll miss you. My great prophet, you remain it. It happened so quick. So, so quick. But God in heaven knows his reasons. We will meet again to part no more. May your soul rest in perfect peace. Amen. Jesus Christ. So it's true. Alright, so my correct, correct people dem, so make I read some of the reactions dem for wuna. Alright, the first person here say, "This mommy and prophet are like beans and bread." Oh, Diego. The second person say, "E reach to cry. That man na good man." The third person say, "This woman and prophet are like five and six." Alright, the first person here say, "Must it be on video?" The second person says, "You carry camera and be walking up and down." The third person say, "This woman and church yet so bitter." Yes, so on to the next story. Hey, na wa o. Big Brother Naija, you know, lockdown housemates, their wins, eh? The thing don overgrow. E don reach time wey be say people go begin dey carry scissors, dey cut am. 'Cause when wins don overgrow so, sometimes e no good. My correct, correct people dem, Lilo, Lilo, Lilo. Lilo. That's why sometimes when you see people, God dey even, you know, dey bless some people, you know, you see some people, there's always a reason. Lilo, you sef wey you no even for the Big Brother sef, you no even stay for the house long. You no even reign like them, Nengi and Erica. Na you today, dem come talk say make people no dey wear fake things, that dey make people, in fact, make I read am for wuna. Stop wearing fake things, especially shoes, bags, and wristwatches. It's annoying and disrespectful to people who pay a lot for the original. Abeg, na who send them to go pay a lot for the original? We don see your own jewelries wey dey wear original. Abeg, pack one side. My correct, correct people dem, like, it's not proper. If you wan buy your designer for how many million wey you wan buy am for, buy. Nobody stop you. Nobody say make you no buy. But for you to come dey tell people say because of say you dey wear designer, if then dem see small one, make dem no buy put too, make dem follow feel among, then abeg, you need to go take several seat back. Na im people come dey ask am say, "So we go waka naked now, abi?" If I see something wey I like, like some people, they just love this Gucci print. Some people just love those Fendi prints. So because of say no be the original Fendi now, if I see am, I like am, I like all those F, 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 make I no buy. No, no, no. Leave everybody make do that. Nobody send you to make carry millions go buy designer. No, nobody send you. So people don really, really dig around with her well, well. Don dig around with her well, well. So abeg, make she go nyash down. Which kind level be that one? All right, so my correct, correct people dem, Davido, you know, hype man don come out, come say people wey dey worry about Davido, say make dem no worry again, say Davido is fine, Davido is with him. So see wetin e write. He say, "Baddest is with me and he is okay. They will only try, but they will never break him. The mission, the goal, the motivation, and the skin is different." All right, so my correct, correct people dem, as this Obama news come shele wey dem say Obama don kpai, na so people come dey worry for Davido and all and all and all. Say this one wey never post, that means this one really hit am. They were thinking he would do the normal, you know, the normal wey be say maybe if person kpai, you go come, "Ah, with deep this thing in my heart, with deep pain in my heart, with deep this one, ba, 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 da, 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 da." So Davido didn't even do all those things. But he's been down since how many days, you know Davido story now. They always get story to tell, you know, the last story, but he's been there, nothing going on, he's not posted anything. So people, they worried, ah, what is really going on? Like, it's just, why? Now the question everybody dey ask, so Davido hype man now don come answer the why. Say make dem no worry about Davido again. So in tribute to Obama, na im pain people well well wey dem come dey call am out. So e write say hashtag RIP Obama, hashtag RIP Obama DMW, hashtag RIP 44, hashtag no fake love. So I speak true as a hashtag real nigga. I know I was extreme, never forgive you or followed you back all the time you asked. But in the last 3 years, you grew and saw my angle of reasons, thoughts, and goals. You were true to the team and there with and for them and fully involved. We were too stubborn, mother Efas, it was always love though, just that we stood on different sides with different approaches and different backgrounds which we were stuck in. Everyone loved and loved you till we meet again, madman. Watch over the gang and blow alarm if e don set o. On guard. Hashtag who dey, who dey. Hashtag respect. So the thing no sweet people wey come go carry matter come dey talk say dem bin no dey talk, talk to so all those ones. Wetin e come matter now? Him don kpai, who you dey tell now? The one wey come pain people pass na the one wey come say madman. It's not nice now. It's not nice. Alright, so people come dey gbege, and the first person here come say, "This guy has the lamest and sickest attitudes ever. God forbid, no conscience, just plain stupid." The second person come say, "This guy is sick, trust me." The third person come say, "This one just a bastard." The fourth person come say, the fifth person come say, "Big gala." Na real big gala e be. Alright, so the first person here come say, "Davido need to be very careful." The second person say, "Oh, please get out." The third person come say, the fourth person come say, "He should rest." The fifth person come say, "Me remember say na all of us go kpai, such a beast." So as people don insult am from all platforms, like I say, my post na for me o. Jesus sef no bin fit please everybody. If you know me, you go save your data. So we no wan know you, oga. Abeg shift. Alright, so my correct correct people dem, na just the level be that. Na just the level be that. Make una just try stay beautiful. Make una just try stay beautiful, and make una follow. Bye.